Moie Jérôme, wéi geet et der? Tiptop, a bei dir alles ok? Kee Problem, spille mer nach eng Kéier eng Partie Promi-Quiz. Ok, hues de d'Blat mat de Froen? Jo, jo, hei ass et. Ok, da fuer duer. Ass et e Mann oder eng Fra? Et ass e Mann. Wat fir eng Nationalitéit huet en? Gebiertegen Éisträicher, mee huet sech entretemps naturaliséiere gelooss an ass och Amerikaner. Wat fir e Beruff huet en, huet dës Persoun? E war, en ass rëm Filmschauspiller, mä war och eng Zäitchen Politiker. A wat huet e studéiert? Dat ass méiglech, dass en eppes studéiert huet, mee en huet virun allem immens vill Sport gemaach, war Bodybuilder an en war och Mister Universum. Ah, an e lieft en nach? Jo. Jo, et ass jo dann eng Persoun, dat ass, ass e bestuet? Jo, mat enger berühmter Amerikanerin, dat ass mengen ech aus der Famill Kennedy. Huet e Kanner? Jo, e ganz Koup. En huet esouguer elo eent missen zouginn, wat e mam Kannermeedchen gemaach huet. Wat fir eng Sprooch schwätzt en? Jo, Däitsch an dann schwätzt e ganz komescht Amerikanescht, eng heavy accent. Jo, et ass, wéi heescht en dann elo, den de fréiere Gouverneur vun, de fréiere Gouverneur vun Kalifornien. Ech kommen elo net op säin Numm, mee ech weess e bestëmmt. Also, oh, wéi heescht en dann, deen Éisträicher, dee Bodybuilding do? Mengs ech kéim elo do drop, op den Numm? Haha, du muss mer den Numm soen, soss gleewen d'Leit mer net, dass ech der den Numm net virdru gesot hunn. Du muss mer elo. Ah, gëss de op? Nee, ech ginn net op, ech weess e, mee ech fannen elo de Moment den Numm net. Ok, ech soen der da just de Virnumm, Arnold. Schwarzenegger. Richteg! Voilà, dat war et scho nees. Merci fir d'Nokucken. Dës Sendung gouf Iech presentéiert vum Buch 170 Witzer op Lëtzebuergesch a vun der Lux-DVD. Méi Informatioune fir Lëtzebuergesch ze léiere fannt der op der Internetsäit www.witz.lu oder www.luxdvd.lu. Au revoir! Au revoir!